Чиныг Хуссар Ирыстон хъуыды кӕнӕм алцыдӕр, хъуыды кӕнӕм алкӕйдӕрӕн. Уагъд ӕрцыд презентаци. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ног историйы фӕдыл документалон ӕрмӕджытӕ. Йӕ автор Котолиты Салима ӕрдзырдта ацӕугӕ ӕнусы ӕстайӕм азты кӕрон нӕуӕдзӕм азты райдианы Хуссар Ирыстоны цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл, кӕцыты фӕдыл ӕнӕмӕнгӕйдӕр бакӕнын хъӕуы историон хронологион куыст. События, развернувшиеся в Южной Осетии в конце 80-х, начало 90-х годов прошлого века, привели к повышенной востребованности работ, выполненных в историко-хронологическом жанре. Впрочем, иначе и быть не могло. Потребовались усилия по собиранию, систематизации и анализу любого материала, который касался событий действительности. Авторы бахъуыд стыр куыст бакӕнын, уӕды рӕстӕджы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдонӕй алкӕй фӕдыл дӕр ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ систематизацийы фӕдыл. Ӕмбӕрстгонд у, бахынцын кӕй хъӕуы ӕппӕт дӕр, суанг чысыл информацийы онг дӕр, кӕцытӕ хауынц ӕппӕт ирон адӕмы цард цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдонмӕ, банысан кодтой раныхасгӕнджытӕ. Не признан геноцид осетинского народа так называемой Грузинской Демократической Республикой. И вот теперь, более чем 100 лет назад, после этой национальной трагедии, приходится добиваться справедливости. Поэтому, считает она, о событиях, которые развернулись в Южной Осетии вокруг нее с 1989 года, нам крайне необходимы все имеющие документы, что каждый из них занимает свое особое место в нашей новейшей истории. Котолиты Салима йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, документалон ӕрмӕджытӕ ӕмбырд кӕнын райдыдта 1988 азӕй Хуссар Ирыстоны национ сӕрибаргӕнӕн змӕлд куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Уый фӕзынд, Гуырдзыстоны радикалон нацизм кӕй райдыдта, уый фӕстиуӕгӕн ӕмӕ фӕтынгдӕр ӕстайӕм азы кӕрон, Советон Цӕдис куы фехӕлд, уыцы рӕстӕджы. Я помню, как она собирала эти документы. Она приходила и ко мне тоже, будучи министром информации, печати, постоянно бывала в нашем министерстве, постоянно. За все время, вот первый период конфликта, у нас побывало более 1800 корреспондентов с 56 стран мира. Чиныгмӕ сӕйраджыдӕр хаст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ног историйы фӕдыл документтӕ 1980 азӕй 2000 азы августы онг. Фӕлӕ дзы ис, раздӕр рӕстӕгмӕ чи хауы, ахӕм цымыдисон ӕрмӕджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, Рукъы Транскавказы автомагистрал саразыны истори дӕр. Транскамы арӕзты фӕдыл Мӕскуыйы рахӕсгӕ фӕндоныл Советон Гуырдзыстоны къухдариуӕгад сӕмбӕлд кардӕлвӕстӕй. Ацы хъуыддагыл бӕлвырдӕй дзурӕг сты, чиныгмӕ хаст цы ӕрмӕджытӕ ӕрцыд, уыдон. Книга Салимы, она не только сама по себе представляет большую ценность, но она еще и, конечно, выступает как своего рода генератор. Генератор к нашему дальнейшему обсуждению, разговору, размышлению, коллективному, коллегиальному размышлению. Салима относится к тем женщинам в нашей республике, о которых я, когда говорю, то, знаете, вот всегда как-то хочется встать и действительно Котолиты Салима йӕхӕдӕг куыд фыссы, уымӕ гӕсгӕ чиныг рауадзын бирӕ бӕрцӕй баст у Хуссар Ирыстоны 1932 азты сӕрды цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл чысыл ӕрмӕг йеддӕмӕ кӕй нӕ баззад, уыимӕ. Фӕлӕ цӕмӕй стӕм азты кӕрон нӕуӕдзӕм азты райдианы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон мидис ӕмбӕрстгонд уа, уый тыххӕй акӕсын хъӕуы фӕстӕмӕ нӕ раздӕры историмӕ, уымӕн ӕмӕ ирон-гуырдзиаг ныхмӕлӕуды фӕдтӕ хъыгагӕн цӕуынц ӕнусты арфӕй. Спасибо, Салиме, за этот труд. Я тоже вот так все время слышала Салима Фарамади. Благодаря таким энтузиастам, которые, несмотря ни на что, все равно свою работу делают во имя того, чтобы эти документы были. Презентацийы кӕрон президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан президенты номӕй Котолиты Салимӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ахӕм куыст бакӕныны тыххӕй ӕмӕ йын балӕвар кодта зӕрдылдарӕн монетӕ. Такая своеобразная летопись, да, Южной Осетии и национально-освободительной борьбы с 89 года и по 2008 год. Очень бы хотелось, конечно, чтобы здесь было больше молодежи, потому что вы, наши уважаемые старшие, конечно, это все помните сами. Салима Дмитриевна, хочу вручить вот такую монету, которая, мне кажется, тоже символична. Гӕззаты Еленӕ, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъдабон.